addeppungetta ri lalenna iye onroangnge, engka matoi ritu weddingngi riala paddagaraga ri lalenna atuo-tuongeng linota. Makkotoparo paimeng nammagi-magi saba nassabari wedding toiwi mancaji pabbaja laleng ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala matti, insya Allah. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Iya manenna winru ripancajinna Puang Allah Ta'ala, engka manengngi ritu ijajiangngi nasibawai pappetotona. Setiap makhluk Allah itu diciptakan beserta dengan takdirnya masing-masing. Apa yang telah kita lalui di hari kemarin, itu sudah ada ketetapannya. Dan apa yang akan